Ya heinoni ndi iṅwe ya dzi vidio ndi ya vhuvhili heinoni yone i khou sumbedza matshavha vha ḓo humbula zwo ri hangei nṱha ha tshi sumbedza hu na dzi nnḓu dzine dza nga dzi khou ṱolela nyana mara musi wo ima nga matungo a u tsha kona u vhona zwavhuḓi miḓi u vhona fhethu hu re u dala na miḓi miṱukuṱuku hafhanoni vhukati hune vha khou vhona nga vha khou vhona tshiḽethi tsho no nga ndi rede khetshiḽa na nnḓu dza masennge na mini nga fhasi ha hone na hoṱhe hafhanoni hu na miḓi hu tou vhori heinoni miḓi i vha yo thivhedziwa nga miri ndi zwone zwine zwa vhori ndi zwavhuḓi nga shango ḽa matshavhawe zwone zwa ita uri ḽi fhambane na maṅwe ngauri shango ḽa matshavhawe musi vhone vha kha dubo luṅwe vha a kona u vhona nyana miḓi yo ṱolela nga nṱha mara vha kha luṅwe dubo ndi hune vha kona u vhona miri fhedzi ha soko nga hafho fhethu ahuna vhathu ndi ḓaka mara musi vho no dzhena ngomu vha tshi vho tshimbila nga ngomu ha zwiṱiraṱa vha kona u lusa uri a matsiko hu na miḓi ndi zwa vhukuma ndi zwone zwine shango ḽa matshavho ḽo fhambana nazwo nga zwone sa zwine vha khou zwi vhona. Okay vha khou zwi vhona now ndi miḓi hafha fhethu hu na miḓi vhukati.